Evet, şimdi işimiz bitti. Makineyle oyun zamanı. Senkron motorda döndürerek neler yapacağımızı bakıyoruz. Evet, motoru şu an dönüyor. 76 voltta. Evet, 100 voltu gördük. Motoru döndürüyoruz kendi halinde. Oynamaya devam. Evet, 154 voltlardayız. Ampulümüz yanıyor. Motorumuz dönüyor. Eko diskimiz dönüyor. Oyun oynamaya devam. 170 voltu gördük. Arkadaşımız da Mevlana'ya döndü. Yavaşladı artık. Bu kadar.